Hui, wadidaw. Halo teman-teman. Wah, lihat banyak sekali kumpulan benda-benda kotor dan berlumpur. Hehehe. Coba kita lihat dulu teman-teman. Wadidaw, wadidaw, berlumpur sekali. Ayo teman-teman, saatnya kita kumpulkan ke dalam keranjang dan kita bersihkan. Wow, lihat ini kira-kira benda apa teman-teman? Wih, seperti kendaraan. Nah, lihat teman-teman, ada yang mainan topeng. Hehehe. Lihat semuanya benda berlumpur. Wah, lihat keren-keren sekali. Wow, mantul sekali teman-teman. Nah, yang ini kita kumpulkan. Wah, ini apa teman-teman? Hehehe. Ada mainan kereta-keretaan. Wow, ada yang seperti tank baja. Wah, mantap sekali. Nah, ini apa teman-teman? Kita kumpulkan juga. Hehehe, mantul sekali ya. Nah, ini keren. Dan yang terakhir teman-teman, kita kumpulkan juga. Wow, sudah terkumpul. Saatnya kita untuk membersihkannya. Let's go. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, sudah ada air bersih. Wis, mantul. Ayo teman-teman, kita bersihkan benda berlumpur ini. Kira-kira ini apa ya? Wah. Hehehe, lihat teman-teman, ada bus pariwisata. Wes, bis tolelot. Wow. Kita lanjut. Nah, lihat teman-teman, kira-kira ini apa lagi? Wow, bersih sekali. Ada Bego ekskavator. Wow, so amazing. Wah, kita lanjut. Wih, lihat teman-teman, ada truk tangki. Wow, keren sekali. Nah, yang ini teman-teman, kira-kira apa lagi? Kita bersihkan. Hehehe, lihat teman-teman, sudah bersih. Ada mobil Lamborghini berwarna merah. Wah, keren. Nah, yang ini teman-teman, kira-kira apa lagi? Wow, ada kereta api. Wow, so amazing. Wih, lihat. Kita ambil yang ini teman-teman. Kira-kira apa lagi? Hehehe, ada tank baja. Wow. Wah, lihat teman-teman, ini kira-kira benda apa lagi? Dan sudah bersih. Ada mobil polisi. Hehehe, keren sekali. Nah, kita ambil mainan topeng. Kira-kira topeng apa ya? Wow, lihat teman-teman, ada topeng superhero Hulk. Hehehe, mantap sekali. Nah, yang ini teman-teman, kita bersihkan lagi. Wow, lihat berwarna merah, ada mobil balap. Wes, Formula One. Nah, mantap. Wih, ada school bus.
Wih, mantul berwarna kuning. Nah, keren. Wah, lihat teman-teman. Ini seperti kendaraan apa ya? Kita bersihkan. Wow, lihat sudah bersih. Ada motor cross. Save me, why do I, baby, why do I, why do I, baby, why do I? Wih, keren. Wis. Nah, dan yang ini kira-kira apa lagi teman-teman? Ayo kita bersihkan. Wadidaw, wadidaw. Ada bus pariwisata. Wehehe. Nah, lihat apa lagi teman-teman? Wow, ada mobil ambulan. Wadidaw, yang ini apa teman-teman? Sudah bersih sekali, berwarna biru. Ada bus Tayo. Ayo kita main sebentar lagi. Maaf Tayo, kita main lagi kalau aku sudah kembali ya. Wow, so amazing. Wow. Wadidaw, ada truk pemadam kebakaran. Wehehe. Nah, lihat teman-teman. Kita bersihkan. Wah, ternyata ada truk molen. Wah, ini apa teman-teman? Wih, ada tameng Kapten Amerika. Dan yang terakhir, wis, ada traktor. Wehehe. Lihat teman-teman, semua benda berlumpurnya sudah bersih. Terima kasih. Kita lanjut ke video selanjutnya. Bye-bye.